Aphrang pen ta choningri, 19 Dhansiri constituency pen ta, mane Karbi Anglong Autonomous Council election labang free and fair election dun nangji pusi neli aphrang pen ta choningri. Lasi non nelitum theklonglo, Bithung Rengthama constituency labang ke Tuliram Ronghang kematha keklem kedam kechokche. La polling agent atum aphan arlo pen santhor si ketheng kechok pen voters atum aphan ta amethang vote pachejok longle si along atum amonit si aning hang an hang an kejok labang ke chokche pusi neli pudamji. Athe pima la ningkan pho pen ephong vet laso election ke anuttin arat akorte ingjir ta methang methang a-vote ke chejok longvek nangji pu laso aning hang do anuttin korte ingjir ta. Lasi laso ateng si klem nangji apotlo. Seta kachethok, kachechok, kachetheng laso abang, gunda bahini laso Tuliram agunda atum abang laso klemdetlo. Monit atum aphan, voters atum aphan ketheng kechok arnivang ta lapen ke itum hadak la keklem kedam along ta kekham khe laso theklongver nelitum. Laso abang ke chedon thekthe, athe pima Karbi Anglong arat ke ingsamjin pensi choklem chodam aphrang pen ta nondet kali. Lapen ke kachetheng kachechok abang ke ington nangpo pusi nelitum demand di. Pudam thip di nelitum abang ke. Athe pima lake me-o-e ilitum Karbi hiang angbong kachechok kachetheng lake virkokji. La parok aso, penamana aso nangchirung, laso pen ke klemkledet si keme. Pen parok atum pen kachelang, laso abang ke ington nangpo pusi neli ahin pen, pen ke Dhansiri arat pen ta choningriji. Lapen ke laso jongsi alangli kachechok kachetheng aning hang ahok pulote, la nangtum Bithung constituency la gunda atum an Diphu along vangnon, nelitum ta ready lo laso abang ke. Seta neli ahin ateng ke, kachechok kachetheng abang ke ingtonkok, ingtonvek nangpo. Lapen ke neli Governor of Assam sir aphan ta choningriji, laso la Bithung Rengthama constituency along ke re-election dovek nangji. Lasi nelitum demand lo. Lapen Chief Election Commissioner of India la sir aphan ta nelitum choningriji, lake immediate step enra re-election padovek nangji. Lasi neli pachinilo, kardom. Pini 19 Dhansiri constituency APHLC committee ahin pen Rangki Amei kepha abang ke lalo. Ilitum APHLC asong pen kedamtang arni pen setame than pachini bomlo, long 26 a constituency setame ingsamjin pen free and fair election pensi padopon nangji, lapen democracy aron ateng pensi ilitum election abang ke dopon nangji. Anuttin akorte ingjir kedo-an arat setame aning kehang ateng pen, aning kehang abangphu aphan vote pejok long nangji. Labang ke nelitum kaike setame awareness program kipi ahut setame rat aphan ta than pachini, lapen voters vote kejok aphai kekom hek titi. La setame ilitum kadokave arat aphan setame awareness program kipipon ahut setame than pachini je itum avote abang ke chejok dunvek nangji pu alam abang. Setame ilitum ningduk alam lapuson kemesen angdeng, kemesen me-aji aphan kethan awareness kipibom rat atum chinisi vote kachejokji aphan methang methang aning kehang asongja mate aparty aphan vote kejokji aphan monit atum a constituency tin pen setame nangbarlo. Lasonsi along kaprek a constituency, long 26 a constituency Karbi Anglong Autonomous Council arlo. Laso along pen Bithung Rengthama constituency former CEM Tuliram Ronghang alangli contest dun thulo, lapen halaso a-election niphai nerkep arni abangke ketheng kechok mate dictatorship lapen gundagiri keklem pensi haladak abangke election kachepahaiji aphan Tuliram Ronghang abangke klempondetlo. Lasi laso aputhak abangke henopiklo. Kaheno sitame isi a-limit do. Sitame laso asai keklem abangke lake kaheno angbong sitame akaheno nei abanglo Tuliram Ronghang keklempon abangke. Kedamtang arni pen sitame Bithung along, jasemet pen APHLC asong aphan mei nangkepridun aphong aphong hisap un-eset lapu-an nangdeng dolo. Tame hulut pen sitame APHLC asong pen abangke ingsamri ingsamdensi ilitum akhei angbong kachibhong chingthang avepin pen ilitum lam pen lun pensi ilitum rat aphan than pachini nangji pu pen chenglok lasonsi rat aphan than mum ponbomlo. Puvoiphit sitame Bithung along, West Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency arlo along abangke Tuliram Ronghang kepangrengpon agunda atum abangke chimit mepin aphongsi mei sitame prilo. Lasonthotsi kachelar jat ta avesi non kedamtang niphai nerkep election ahut abangke ahiring tangrak pen APHLC asong a-polling agent lapen vote kejokji prekjam prekjam adim sitame areng ahu kapaso pen chenglok vote sitame pajok longle. Amut pi alam abangke democracy a-right ateng pen abangke pache-exercise longledetlo. Lasi lapu-an ahir kangtang mate democracy kapathilot halaso constituency along abangke lake ilitum vote sitame count ponnon dakji lake. Non nangkeleji penaplo niphai 12 arni lake vote sitame count ponnon dakji. Lasi nelitum Assam State Election Commission atum aphan pachini ingtung je lason free and fair election kali, democracy aron ateng pen kali, model code of conduct aron ateng pen kali, India Constitution against pensi jongsi haladak election pado bor-idet pulo tangte halaso constituency along abangke lake totally chokche lapen re-election abangke padoponthuvek nangji labangke. Laso ateng pen APHLC asong Central Committee atum pen Governor aphan sitame chetongdamlo. Lasi prapjin pen hadak re-election kepadoji aphan Karbi Anglong arat along 25 a-constituency kedo arat sitame aseng tong chibi nangji. Kali pulo tangte lason ilitum aphong aphong langdunding langdunding pulo tangte Tuliram Ronghang kacheplang ason thakthaksi a-constituency kaprek sitame ingdang ponbompo. Mo arnisi ke ilitum vote kejok-e atum methang a-vote chejok longlelo. Karbi Anglong arat do-an sitame methang a-vote chejok longlelo, hemsi dojoi nangkokpo election arni ta. Halahai gunda atumsi nangkomchenpo, lapen ilitum a-vote abangke aning hangling, aning hanglingsi jokthap jokthupo, lasi halaso arni nangleroklo. Ilitum laso keso abang pangdang longbom pulo tangte, mo arnisi ke itum democracy abang thilot khangjangpo, lapen ilitum alongri longpat sitame lake ingthirjir kalidetpo. Gunda atumsi charipon rongpo. Lapulo tangte halaso arni ke ilitum akhei le kevirchot kali. Ilitum abang arpum sitame, life sitame risk lo. Komantu atum nangthengbo pine, komantu atum laso vote kejok ajoine pen apran karmut pone labangke gunda penak apot anuttin sitame labangke phere thu memelo. Lasi halaso atomon kepajap longledetji abangke ilitum Karbi Anglong arat do-an, 26 constituency arat do-an sitame aseng tong labang chibidunvek nangji, lapen Tuliram Ronghang lason keklem abangke ilitum chokche pu jongthip pensi alang aphan itum accept sedet nangji. Lasi nelitum Dhansiri constituency pen sitame kachiningri kangtung abangke lalo, lason agundagiri mate jakong thorham pen, lam lun pen kali, lam pen kethan pen kapakroi kali, lason jakong thorham pen asai abang ington serak nangpo. Jongsi ingtonte klembom pulo tangte neli kipu kangtung ke, lason jakong thorham pen loksi alang klem pulo tangte, hala ilitum Karbi Anglong alongri 10,434 square kilometer alongri, every hours, every months, every years bang border nangkepet, halason a-border alongsi Tuliram Ronghang arjap dam nangpo, lapen alangli kapangreng agunda do-an ta cheponsi haladak border si tonam thurong ke labangke nelitum choro thuji. Lasi alangliphan neli isi advice kipi abang lalo, border along le nanglitum tondamnon, lahai gundagiri abangke lahai itum monsam kedo Karbi Anglong along kapangsamjini along ke pasiksak nangnelo, border along le nangli kepangreng agunda lapen nangli methang pen chenglok hadak le dodamnon, lalo pulotangte nelitum an setame nang choro thuji lapen poho pen archu thuji. Lasi pini neli kepachini abang lalo, Bithung Rengthama constituency a-election a-result abang jongsi ilitum lakhadet pulotangte ilitum chini melo halaso arni mate niphai 12 abang ke lake isi democracy Karbi Anglong Autonomous Council along kepathi arni pusi ilitum lakhapon nangkokpo, lapen ilitum phurkimo along setame lake tokpon nangkokpo je itum methang ajakong, vote kejokji ajakong abangke nangpathilot lake Bithung Rengthama constituency along. Lasi labangke phurkimo along setame dokokpo, lapen la kapacheplang longledetji aphan ke ilitum Karbi Anglong arat do-an, lapen Election Commission atum do-an aphan setame ilitum complaint setame pilo, lapen jasemet non arnisi dolang, lasi laso angbong pen ilitum along lamthe kopi to nangklangji ne, labang nelitum setame chonghong phronglo, lapen rat do-an setame laso aputhak abangke ase angtong chibidunvek nangpo. Lalo. Laso jongsi re-election dodedet pulotangte halaso arni nelitum Dhansiri constituency penta kechesik mek do je Tuliram Ronghang kepangreng agunda atum aphan abangke nelitum setame langponji. Kopi asai loma keklem setame nelitum pangthekdunji. Lasi lalo kachiningri padikrim ke lalo former CEM Tuliram Ronghang, nangli setame inut Karbi binong, nangli ta parok aso kali. Lasi mesen pen non re-election abang chekrai serak te lasi meparji pusi nelitum Dhansiri constituency ahin pen tame nangchuri-ri lethotlo. Lahenlo, lapen hala non kedamtang la gunda kepangreng ma gunda kecheplang do-an setame nanglitum setame ning chelar melo. La re-election aphan ke nanglitum setame chekroi nangpo. Jongsi chekroikre pulotangte nelitum ta constituency 26 ke laso alam abangke nelitum ta birta kechipitanglo. Lasi apor arni si nelitum ta chonghong ingdinglo kemesenji mate Karbi Anglong ingsamjinji aphan. La-an si neli abangke ningje-ik chotpo. Lapen eson alam Tuliram Ronghang la alangli ke CEM Karbi Anglong MAC angbong pen EM do-an pen akethenei ke Chief Executive Member henlo Karbi Anglong Autonomous Council along. Ante alangli lapu-an ningkan ko-an lone alang CEM mandet pen keklem kemesen ahokpet pensi alangli rat aphan klempilo pulotangte kopi apotsi free and fair election aphan kaphereretlo? Kopi apotsi alangli kacheparoka idong a-development pen alangli election chedan ahedetlo, free and fair election? Lasi alangliphan setame neli pu ingtung, laso alam abang Tuliram Ronghang amethang ma open challenge pu alam ningjever. Lasi open challenge ke nangli komatne anut anut aphan kaningje, kachethengji aphan, kachechokji aphan, lapen kether kehap aphan open challenge kipi hai. Lasi ahokpet open challenge kipine ke non la election ahutlo. Lasi Bikram Hanse si hadak Bithung Rengthama along contest po APHLC asong pen, lasi Tuliram Ronghang jongsi open challenge pu a-word use ver pulotangte non la re-election aphan chekroidundetnoi. Lapen laso open challenge abangke kaningjever abangke non la election ahut le laso open challenge a-word abangke chi-proof non. Je Tuliram Ronghang ko-ansi open challenge ajakong doma, lapen nangli keklem mesen pulotangte nanglisi haithupo, setame jakong thorham abang kali, lam lun pen, nangli keklem keme pen, akeme keklem pen ne rat aphan pakroi non, setame ketheng kechok karbu, kesap kakidnap lapu kali. Lahai hui ke lake gunda atum akam. Gunda pu chekrong tungte setame akam keklem si gunda lo tangte lake gunda lo. Hala Bithung along mei kepridunver amonit atum ta gunda pu kechekrong tungte. Setame hala akam keklem me gunda. Lasi nanglitum ne gunda kali ho pu setame lake gunda penak lo akam keklem si. Lahenlo, neli Tuliram Ronghang aphan setame choningri kangtung abangke free and fair election apado along abangke nangli methang amat ta nangpado thunon pu chekroidun thudetlo. Choningri thunon Election Commission aphan. Netum keklem chokchedetlo, netum gundagiri akam klemdetlo pu abang chekrong non, che-accept non, apor dolang. Keklem keme jongsi kedamtang aningkan nangli CEM kedobom ahut keklem mesen pulo tangte, non la open challenge abangke laso election ahut Bikram Hanse pen le che-compete non hodadak non. Election kachedan pen le open challenge abangke chepaklang non. Keklem mesen pulo tangte rat atum si nangliphan abang nang-ingsaipo. Lasi neli lamthe abangke lapu-an melo.